Ko te reihi 142 ngā tāne, 16 tau me raro iho te pakeke, taki 6 250 mita. Ko te whiringa whāiti tuatoru tēnei. Ara tuarua Te Wharekura o Mauao, Te Kura o Ngāruahinerangi kei te ara tuatoru, Francis Douglas Memorial College, Kaipara College kei te ara tuarima me te ara tuaono, Wainuiomata kei te ara tuawhitu, Napier Boys High School, Te Aute College, Te Kura o Waitahanui kei te ara tuangahuru me Rotorua Lakes High School kei te ara tuangahuru mā tahi. Kei te ara tua ngahuru, Te Kura o Waitahanui, Waitahanui Pākira, Leighton Staples Edwards, Oscar Wilson, Paora Rewita Tāhau, Phoenix Jaws Wawatatai, Wawatai, mō taku hē, Ranginui Rewita Tāhau me Tākairangi War kei tō rātou kapa. He pai te kite i ētahi o ēnei kapa me ngā hoe ōrite, arā e kitea ana i te ara tuatoru tērā, te kura o Ngāruahine Rangi, Matching Blades, heoi. Wharehe, wharehe. Kei waho rā te haki mā e tū ana, e kī ana, kia rite, arā, te haki whero ki te hoe, e kare whakatika tō waka. Black flag e te whānau, back it up. Beep, beep. Get back boys, get back. Don't risk it. Kua tū te haki kākāriki tēnei te whiringa whāiti tuatoru mō te wāhanga te K. Ara tuarima pea, Kaipara College. Ooh, kei te tukituki ngā waka. Kua puta te uhu, uh, te ihu moata nei i waho rā i te ara tuarima, Kaipara College. Oh, pakanga ana te ara tuarua, ara tuangahuru me te ara tuaono. Ngā Ruahine Rangi, Te Kura o Waitaha Nui. Whakapau kā ana rātou. Parahutihuti ana ki te mutunga o tēnei reihi, ki te rārangi whakamutunga. Arā, kei waho rā te ara tuarima Kaipara College me te ara tuarua, tuarua mai Te Wharekura o Mauao, o tata rawa ki waho rā, ki oke nei mōhio te ara tuangahuru, Te Kura o Waitahanui. Kaipara whitebait. Mahue te fritter. Ngā inanga. Anei te tōwaitanga. Lane 5. Tērā ne, Kaipara. Puta wawe te ihu. Ooh, close. Close for second and third. Oh, that was a close battle between lanes 6 and 10. Oh. Oh my gosh. Ko te wā, ko te wā tuatahi taku mōhio tuarua rānei mō te kura o Waitahanui kia tae mai ki tēnei whakataetae. Tuatahi, Kaipara Whitebait, tahi miniti waru hēkona, tuarua Te Wharekura o Mauao Tim Tams, tahi miniti 10 hēkona, tuatoru Te Kura o Waitahanui, Pākira, tahi miniti 13 hēkona.